Untuk bertarung, tolong didengarkan aba-aba wasit tengah. Sekali lagi, petarung, tolong didengar aba-aba wasit tengah. Kanan, Kak. Taruh, taruh, taruh. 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 Dikit lagi, dikit lagi. Jangan kasih kena. Ah, ini sih. Terus, terus. Keraske, keraske. Babak ketiga selesai. Atlet kembali ke sudut. Wasit. Segera bersiap. Emil.